Natar iha Manatuto barak mak abandonadu, tanba irrigasaun hetan estragus. Irrigasaun lubuk iha munisípiu Manatuto ne'ebé hetan estragus difikulta agrikultór sira halai natar, no natar barak tenke abandonadu de'it. Ho nune'e autoridade lokál ho komunidade sira husu governu atu hadi'a irrigasaun sira-ne'e. Hanesan agrikultura mós hanesan, i tempu udan ami sei la hetan hanesan kanu ou bee dalan ne'ebé atu komunidade hanesan atu halai natar. I ami-nia preokupasaun maka ne'e. Iha halai liu ba natar 15 hektares. Maka la sesu i afeta mós hanesan inundasaun dia 4 de abril. Maka ida-ne'e maka ami hanesan la sesu tiha ba ami-nia natar. Iha husu ba governu ou parte relevante i ajuda netik ami komunidade i suku Iliheu ida-ne'e halai liu ba irrigasaun. Tempu ami-nia irrigasaun atu hala'o i ami-nia komunidade atu halai natar, sira preokupa liu maka irrigasaun. Ne'ebé husu ba na'i-ulun sira, ne'ebé ukun povu, ukun mós ami iha área ne'ebé rurál i remotas. Iha ne'e bee dalan atu halai ba natar ne'e la iha. Se presiza sira dala ruma ami hanesan estudante mós, ao mesmo tempo hanesan komunidade ne'e, ne'ebé mak komunidade atu enfrenta problema ne'e mai. Sira-ne'e presiza tulun husi alin estudante sira, bele hato'o ba parte iha nivel nasionál sira para bele apoiu ami ba bee ida-ne'e. Tanba ami maioria ne'e moris ho natar. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto hateten, hato'o ona proposta ba Governu Sentrál liuhusi Fundu Infraestrutura atu hadi'a irrigasaun sira iha Manatuto ne'ebé hetan estragus, nune'e atu fó bee ba natar sira iha Manatuto. Irrigasaun sin, irrigasaun ita-boot sira kuandu udan boot maka'as, tanba irrigasaun sira-ne'e la seidauk modernu ida. Depende de'it ba udan-been, kuandu mota boot ona, kanál, intake kanál sira-ne'e aat hotu kedas. Ne'e Manatuto sofre duni. Iha ami-nia proposta sira-ne'e bá hotu ona tanba orsamentu boot, proposta sira-ne'e bá hotu ona Governu Sentrál, liuliu husi Fundu Infraestrutura ona, proposta sira-ne'e sei aprezenta husi Ministru Agrikultura ba iha Konsellu Administrasaun Fundu Infraestrutura atu konsidera para depois iha konstrusaun irrigasaun ne'ebé modernu no fó bee di'ak liu ba ami-nia agrikultór sira. Rekorda katak governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta iha planu atu hadi'a irrigasaun sira iha territóriu Timor, hodi hasa'e produsaun iha rai-laran. Ekipa kobertura, GMN.